taralangso Karbi Risonimso rong ajialong kulat TV donji aning ke hangatumapan ni phai ingkoi ratrok sipen fromalu ponku. Inglong kiri model arong-along football kapatu kacepati angdung kitipon. Pini tarabasa patua klamalong youth awareness program kapadopon. Hanjang langsung press club HPC Indeng Circuit Kichok Angdeng Foundation di mati kapaman pon. Aprangsi nilihin pen Birta kilang arato anapan kardong pajirlo kardong. Non nili Karbi Longri Abirta kithanabang sami ojang terangpi. Non Birta ang tonpen arjupon sena. Dipu taralang solong non kevangji thang ni phai kre phopen Indeng plikebra troksi Karbi Risonimso rong aji katalon pon japan cisik cedang pon bomdum. Lason silabangso Indeng plikebra troksi Karbi Risonimso rong aji along kulat kibia dimtami kimrang pon bomdum. Lapen kulat kibi dunjan ning ke hangatumapan thang ni phai ingkoi troksi arni pen fromalu piponpo. Laso fromalu Taralang so Karbi Risonimso rong aji mati Karbi Youth Festival Market Subs Committee Convener Santaram Hanse. Contact number 9864239004 along Humri Iko. Rong aji ningkan suri hini raingko raisi aparman aphan letumla rong aji along kulat kibiji aning hang abang phu bang phi tum pulote non ke bangji ni phai ingko ra troksi Ani pen dak tarlang so Karbi jutang aklamalong form pipang cheng ikpo lasi ninghang abang phu kulat bidunji pulote dak non la taring ko ra troksi pen dak rongaje aklamlong wang pen form nang humrik non tarlang so la non rongaje ke doji la kulat along klamlong silong ikpo la bangke dak nil tum la market sub committee long silong ikpo vanili fan humriji pulote nilelo convener Sri Santaram Hanse phone number 9864239004. Ar koini phai ingkoi rapli arni Inglong kiri model village Mondorong Pichikimo Patua Klamalong Langsoliet Sport Association atumpen patirpi ponsi Karlitang Longki inghi Chikimo football kapatu kacepate angdung kiti. Laso angdung kiti along Langkang Sam FC pen RYSC atum angbongsi patu ponlu. Lapuputa ketek kecedai koi ajok kapatu bom ahut ke gol isita cethap thederlo. Apitu penalty pensi Langkang Sam FC atum cepahai ponderlo. Laso angdung kiti patu along aluhi aman pen CEM Tuliram Ronghang EM Amor Singh Tisu KAAC Jane Fed Board Chairman Johnny Timong Lumbajong Block Chairman Bidya Singh Hansi Lapen EM Barim Sangpi Kuntila Ronghangpi Lapen kaprek man pen kedoatum cetong dun. Lapen bolang thengalong lason kapatu aklam dopu lahini abang ke nilipining Karbiang Autonomous Council pen annual election along budget along ni lithapon po lapen pravjin pen angletum pangching longpo lapen ke pining kani siang bong pen la open space lapen field development la hinita nilipetangwek po pusin angletum pan lapta ni abanga lasor pubang ke vidit Langsuler Sport Association of Hansinili ar pupilo nang tumle claiming no akamta lapen mesen ala open space ta pelang mesen nang po hola alangli konsensi la omorsing diso ke haya konsensi ala longni da long theklong bola sona pelang mesen no la sona 15 lakhs nda declare po open space ta 15 lakhs bolang phel 15 lakhs la pelang ni nang po lapen ke field development abang ke Nili Karbiang Autonomous Council SO nang toipok an makenang gila reclamation lapen la putual do la puta pewal block rong do po la pewal block ata tate tiap na nasi lapen gedak kapatuan ning hang dungo bonda asi Langsulet Sport Association andar ko anna gedo club ko anna edo Karbiang Autonomous Council Sports Department pen that jersey set lapen ke boot lapen ke alang tumhan football laso materialsan ke nili Karbiang Autonomous Council pen pen office do ya bot pen alang tumhan pipo pus nili na
Tapi itu kadoi phanta nili noge kapathu ke lang sige anu tina chong hong prong lo lasi non bang ke pathule tum lang igna lasi sports culture pa develop ye phani tum boli pon mom lo lasi da lapu lang suliet lapen ke bolang phel lapen nana ma ke dolang philan pa develop ye phani tum Karbi Longri mas konsulpen eklem phon je phan boli pon po the sports culture bang Karbi Long nili tum ya kapre ka dimben pang pangwara pen nili tum Karbi Longri mas konsul ta kapa pren nun je phani nili tum ka borido lasila somong pen tum dan cerap itu dunampo lasila an pacini si kadawai phanda nili ninga klong pen tum phan puthot suri kaldom lapen hinia klub phanda ulang so orang gethe youth club pen lapen kedak langgang sam football club atau manda hinia tim da ke haye phadi none chipi pelang gulo keceng se kalitang longking hi chikimo football pathu pini angdung kitia pathu ponlo pini labangso ke pathu angdung kiti pathu lake difurong ke the FC lapen langkang sam bolang fair FC latumbensi pathu ponlo pin labangso football ke pathu ke cheng lake arkoy chiklo nifai captaincy ni tumpang chenglo knockout sip ni tumpang chenglo la kadogoi pendak timing ko rapli anang chitong lo si pini bangke angding kitu amai si padu ponlo pini labangso ke pathu along aluhi sar po man ke nitum man ke do ake hai tuliram rohang sar phansi Karbi Longri mas konsil CM phansi nitum chopha ponlo la se alang ni tame wangji no ni tum long Karbi Longri sport association akong chun bang pongkostron sardo la se labangso ke pathu ki bipon ke nilitum langsulet sport association hen pensi jasme petya chepati pipon no the football club Pini arkoi ni phai ingkoi rap ho arni tarabasa pathua klamalong koloni youth assembly pen patir piponsi youth awareness program kapadopon kechengsi mai chari ponabang phu ake hai jugen rongpi general secretary PYA mai along man pengkido KAAC EM dorsing ronghang lapen achor sabina teronpi founder Chek Solangso Women Society Moja Singh Ronghang chairman Colony Center Town Committee Norenbi President Colony BJP Kondor Kro BDC chairman Colony Atum Chetongdu Mai along lam ke jai ponki self group atum kosonsi kapang tang nangjima rong group kosonsi kemisen nangjima hem kemisen nangjima lapen ason development aputhak jekhan ponsi tini amai insamjin pen pajut pon Habar ke hat pen perang ke bai song terang Karbi Longri Abirta lo berita nang paling program youth pen na pen women development society pen Seksolang so women development society hin pen na pen youth na pen ini awareness ke do aputha self help group la pen artisan la pen ason alam development aputha ke jekhan ke jimum do la pen nilitum dak koloni momostia lo mohila tuhan an tuhan sidang joronai la pen tuhan an tuhan pan sidang e joronai pini ada pen dos bajidan non tuhan apor kacetong he la pen kacing he la pen kecekan kecimum sidang e pini success pen ningarong ningaklong pen kecekam la pen la hai alaman puthak development puthak anak tu kecekam lo buat sedang ini sedang alam kecekam tu bejodun lo la pen non yeprang mula tu self help group puthak tu kongsi info nanti ma so puthak tu la pen kipir ke thang anak tu sedang ni tu 2000 ni kan an sedang daklem bom dan cito bom dan non milito la sel do na puthak sitabe ini la kita puthak bunai sitabe bom la pen bom sitabe bunai bom alun sitabe ke bunai tang siti onglo la pen media hin kan sitabe ala ko mata corona ji kadu kadu ini do ana satu ba la media to sitabe ini ya agarnya sabut semua pasti tak ini ya non mana Eprang bang jelang ni pan kopinya saya keding pondom ah. Eprang ki bang ji abang ni. Son si ke bang ni ma bawa saya bang ke lagi tu.
duku an son si ke che thek long ice cream belek sitame duku an na si sitame no na bang ke kuma phan ma kuma ni phan chitang ti pu phit sitame pa chitang je phan la son si list che en bom kuma ni tum han chitang ni sitame la so group han sitame pa chitang ni phan si leadership patum ka do ka ve sitame che khan si mum bo Pini arkoi ni phai ingkoi rap ho arni ata por phai kemalom hanjang langso press club HPC ingdeng sirkep kechok angdeng foundation de katalon matikar chomai along mai kachari pon HPC mai phu kleng dun terang hin pensi mai chari pon lo lapen mai lam thipi ke jai pon HPC kong chun bang jotno sing bia hin pensi lam jai pon lo lapen pini ingdeng sirkep kechok kar chomai along HPC ihum vet ahemalong Perangke asai kam klem rabrap dam rabrap akorte mati ajirpo atumpen chetong ponsi HPC koson pensi kapaching thur pon thek jima lapen HPC along sai kam rabrap perangke kedo anatum sai kam ke klem ke misen pon thek jima aphan chingwai chingsai pon pen ingsamjin pen mai pajut pon sorry hojan pen perangke Mahendra Rongpi Karbi Longri Abirta long birta nang pali Pinya Abirta la ansikang ton chalo kaduga via phanta kardon